Áhugahvöt unglinga íþróttum kynjamunur á áhugahvöt íslenskra unglinga íþróttum eftir Hreiðar Haraldsson, þriðji hluti. Kynjamunur á áhugahvöt íþróttum. Eins og minnst var í kaflanum brottfall hér að framan, þá brottfall úr íþróttum meira hjá stúlkum en drengjum og unglingsárunum. Og þar sem helsta ástæðan fyrir brottfalli skortur á áhugahvöt, liggur beinast við að rannsaka hvort munur sé á hvötum kynjana þegar kemur að íþróttum. Áður en greint verið frá rannsókninni verður litið á nokkrar fyrri rannsóknir sem gerðar hafa verið í þessu efni, en niðurstöður þeirra misvísandi. Forter, Valar, Brirere og Provencer gerðu rannsókn á 399 kanadísku íþróttafólki, 223 körlum og 176 konum. Meðalaldur þáttakanda var 19 ár. Niðurstaða rannsóknarinnar var sú að konur voru frekar drifnar áfram af innri hvötum við íþróttaiðkun sína á meðan karlar voru frekar drifnir áfram af ytri hvötum. Með öðrum orðum, konur stunduðu íþróttir sínar ánægjunnar vegna en ekki vegna löngunar í virðingu, verðlaun eða aðra ytri hvata á meðan karlar stunduðu sínar íþróttir vegna ytri þátta eins og verðlauna eða ásóknar í frægð en ekki ánægjunnar vegna. Þessa niðurstöður eru svolítið að skjön við þá kenningu að innri hvatir leiði af sér meiri þrautseigju og betri árangur íþróttum en leysi brottfall úr íþróttum meira á meðal unglingsstúlkna en unglingsdrengja. Það skal þó hafa í huga að rannsókn Forter og félaga náði aðeins yfir aldurshópin 17-25 ára og því skal ekki fullyrt að hægt sé að alhæfa yngri aldurshóp út frá þessum niðurstöðum. Þvert á niðurstöður Forter og félaga sýndu niðurstöður rannsóknarinnar sem gerð var að meðal 386 bandarískra íþróttamanna og íþróttakvenna sem stunduðu háskólanám að drengir væru frekar drifnir áfram af ytri hvötum en stúlkur. Þetta ekki það eina sem kom á óvart í þessa rannsókn því niðurstöður hennar sýndu einnig að það íþróttafólk sem fékk námstyrk vegna íþróttaiðkunar sinnar sýndi merki meiri innri hvata heldur en þeir sem ekki fengu námstyrk. Þetta ekki samræmi við kenningunum hugrænt mat og þau áhrif sem ítrekað hafa komið fram í rannsóknum hvers kyns umbun eða utanaðkomandi hvati ytri áhugahvöt minnki innri áhugahvöt. Hér aftur komið að umræðinu innri og ytri áhugahvöt og þessir misvísandi rannsóknarniðurstöður benda til að mögulega sé skiptingin í innri og ytri hvata innföldun og að innan innri hvata sé þættir sem drífi drengi frekar til íþróttaiðkunar en stúlkur og að sama skapi séu þættir innan ytri áhugahvatar sem drífi stúlkur frekar til íþróttaiðkunar en drengi. Önnur áhugaverð rannsókn sem Sigrún Ríkarsdóttir gerði árið 2008 sýndi fram á að ekki eru sömu hvatar sem drífa stúlkur áfram í íþróttaiðkun og drengi. Í þeirri rannsókn sem gerð var á 76 drengjum og 50 stúlkum sem öll voru valin í unglinga landslið Íslands í knattspyrnu kom fram að algengasta ástæðan sem stúlkur gáðu fyrir knattspyrnu íþróttaiðkun sinni var svo að þær væri í knattspyrnu til að halda sér í formi. Þá ástæðu gáðu tæplega 50% stúlkna. Hjá 80% drengja var metnar til að ná langt íþróttinni hins vegar aðal ástæðan og það að halda sér í formi var ástæða sem innan við 2% drengja gáðu fyrir knattspyrnu íþróttaiðkun sinni. Þetta áhugaverð niðurstöður sem sýna svo ekki verður umvilst að munur sé áhugahvöt drengja og stúlkna. Rannsókn sem gerð var í Bandaríkjunum rendi enn frekar stoðum undir þar kenningar manna að kynjamunur væri á áhugahvöt í íþróttum. Í þeirri rannsókn kom fram að helstu hvatar karla til íþróttaiðkunar voru spennan sem fylgir íþróttakeppni og virðing sem hlýst því sem að stunda íþróttir að meðan helsti hvati kvenna fólst í því að halda sér í formi. Það sem þessi rannsókn sýndi líka fram á var að karlar sýndu sterkara áhugahvöt en konur. Það rannsóknir sem fjallað hafa verið í þessum kafla hafa bentir þess að kynjamunur sé á áhugahvöt í íþróttum, það að segja að kynin tilgreinir misjafnar ástæður fyrir íþróttaiðkun sinni.
Konur virðast oft stunda íþróttir félagsskaparins vegna og til þess að halda sér í formi, á meðan karlar stunda íþróttir til þess að öðlast ákveðna virðingu og viðurkenningu sem fylgir því að stunda íþróttir og ná árangur í íþróttum. Hins vegar virðist vera sem sú staðhæfing að drengir séu frekar drifnir áfram af ytri áhugahvöt við íþróttaiðkun sína en stúlkur. Að stúlkur séu frekar drifnir áfram af innri áhugahvöt við sína íþróttaiðkun sé einföldun og að innan þessara tveggja tegunda áhugahvatar sé nokkuð breytileiki. Rannsóknar spurningar og tilgátur. Hér komið að tilgátum rannsóknarinnar. Þær eru þrjár og byggjast á niðurstöðum fyrir rannsóknar. Fyrsta tilgátan segir að stúlkur telja félagsskapin mikilvægari ástæði fyrir íþróttaiðkun sinni en drengir. Önnur tilgátan segir að stúlkur telji það að halda sér í formi mikilvægari ástæði fyrir íþróttaiðkun sinni en drengir og loks þriðja tilgátan sú að drengir finnist það að öðlast virðingu eða viðurkenningu mikilvægari ástæði fyrir íþróttaiðkun sinni en stúlkur. Rannsóknir í svipum dúr og þær rannsóknir sem gert hefur verið grein fyrir þessum kafla. Leita verður svara við því hvort kynjamismunur birtist í áhugahvöt íþróttaiðkenda á aldrinum 12-16 ára á Íslandi og þá í hverju sá munur felst. Skoðað verður hverjir iðkendur telja sig megin ástæðan fyrir íþróttaiðkun sinni. Í ljósi þess að stærsti ástæðan fyrir brottfalli unglingur íþróttum skortur á áhugahvöt Er tilgangur rannsóknarinnar athuga hvort munur sé á áhugahvöt kynjanna í íþróttum og varpa ljósi á hvort sá munur getur verið ástæða þess að brottfall er áberandi meira með að stúlkna en drengja. Það má því segja að auk tilgátana þriggja sé rannsóknar spurningar þessara skýrslu eftirfarandi. Er munur á áhugahvöt drengja og stúlkna í íþróttum og ef svo er hugsanlegt að þar sé fundin helsta ástæða fyrir því að brottfall úr íþróttum sé meira með að stúlkna en drengja á unglingsárum.